بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас кинаниги чиясул гьабураб лъикӀ гӀамал къабул гьабеги. Квешаб тезеги Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Цереб кӀарал чӀахӀиял чагӀаз гьарулеб букӀанила кидаго: «اللهم بلغنا رمضان», Аллагь, ниж Рамазан моцӀ бачӀинегӀан чӀаго тагин, Рамазан моцӀалъ щвезе гьареги нижил абун, Аллагьас нилъ Рамазан моцӀ бачӀинегӀан чӀагоги таги, гьеб Рамазан моцӀ кӀодо гьабулелъулги, гьеб моцӀалъ лъикӀ гӀамал гьабун, мунагьал чурал чагӀилъун нилъ гьареги. Рамазан моцӀалъул абунани, Бичасул аварагасул хӀадис буго, цохӀо Рамазан моцӀ бачӀиналдалъун вохарав чиясе Аллагьас мунагьал чурулила. Рамазан моцӀ бачӀиналдалъун вохарав чиясул Аллагьас мунагьал чуризе ругила. Гьединан хирияб моцӀ буго Рамазан моцӀ. Цоги Рамазан моцӀалъул абунани, гьеб Рамазан моцӀалъул хиралъи лъалеванила абун Бичасул аварагас, гьелда жаниб бугеб мунагьал чуриги, Аллагьас нилъее тӀаде риччалел рахӀматалги, Аллагьас нилъее загьиралда бихьизе кьечӀонаниги, нилъее Аллагьас кьолебщинаб жо лъалеванила абун Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб гӀумруялда жаниб кинабго Рамазан моцӀ бугеанищила абун бокьизе букӀанила гӀадамасе. Гьединаб хьул лъезе букӀанила чиясул, Рамазан моцӀ гӀаги букӀараванищ кидаго гӀумру, гьабгощинаб щолеб жо нилъее Аллагьас кьолеб букӀиналъ. Аллагьас нилъ Рамазан моцӀалъул адаб-хъатир, хӀурмат гьабулел чагӀилъун нилъ Аллагьас гьареги. Жакъа дагьаб-бакъа бицизе бокьараб буго, Аллагьас хъван батанани, цо дагьаб закаталда тӀасан. Щай абунани, нилъер закат исламалъул рукнаби руго, гьел исламалъул рукнаби рачӀугӀан заманаялъ чияс цогидал жал гьарун пайда чиясе цӀакъ дагьаб гурони букӀунаро. БукӀинцин букӀунареб пайдали абунани, гьеб мехалъ гьебги мекъа рагӀи гуро. Щай абунани, гьеб исламалъул рукнаби, рукну камураб жо тӀубараб букӀунаро, тӀубачӀунани гъолъул пайдаги букӀунаро гьабурабщинаб жоялъул. Гьединлъидал закатги, гьеб мехалъ кьолеб садакъаги, сахаватлъиги гьеб цӀакъ диналда бецараб жо буго. Щай абунани, бахиллъи, къарумлъи гӀадамасул цӀакъ нахъегӀанаб тӀабигӀат буго. Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الجنة دار الأسخياء», алжанила сахаватал чагӀазул рукъ бугила. Сахаватал чагӀазул рукъ бугила алжан, жужахӀги бахилал чагӀазул рукъ бугила абураб ккола гъолъул магӀна. Гьеб щай абунани, бахиллъи кӀиго батӀияб букӀунаха. Цо буго паризаяб жоялдаса бахиллъи, цо буго суннатаб жо. Суннатаб жоцин нилъеца тела, жакъа цо паризаяб жоялда тӀаса бицанани, гьеб цӀакъ нилъеца кӀвар кьезе ккараб жо буго, гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал гӀемерал аяталги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемерал хӀадисалги руго. Гьелдаса дагьаб-макъа нилъее цо баракаталъе цӀалилин цо, нужеца пикру гьабе цо. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة». ЖужахӀалъул кӀал бугила капурзабазе, мушрикуназе, жодоца закат тӀобитӀуларел, закат кьоларел. Гьанже хӀисаб гьабе, гьав гӀалимчияс абулеб буго, Ибну ХӀажарин абун: «سماهم مشركين», дол закат кьоларел чагӀи, закат капурчияс кьолароха. Капурчияс гьадинго цогидаб жоги гьабуларо. Гьанже гьав Аллагьас абулеб бугила, закат кьоларел чагӀазе жужахӀалъул кӀал бугила абун, гъо закат кьоларел чагӀи капурзабилъун гьарунила Аллагьас. Капурал чагӀилъун гьарунила закат кьоларел чагӀи Аллагьас, гьале, гьаб бакӀалда хъван буго, БетӀергьан Аллагьас абулеб бугила: «سماهم مشركين», мушрикунал абун Аллагьас Къуръаналда жаниб цӀар тун бугила закат кьоларел чагӀазе. Доб Бичасул аварагас закат бакӀарулеб букӀанаха, халкъалда дора чагӀиги ритӀун, закат бакӀарулеб хаса гӀамилги вихьизавун, закат бакӀарулеб къагӀида букӀана цебе. Нилъеца цо кӀудияб кӀварго гьабуларо гъоб закат кьеялъ, цохӀо гӀидалъул къоялъ сахӀ бахъун, гьаб гӀидалъул кӀалбиччаялъ закаталъе гурони нилъеца кӀудияб миллат гьабуларо. Амма закат исламалъул цояб рукну буго. Къуръаналда жаниб аят гьечӀилан буго, нужеца как байилан абун хадуб, закат кьейилан абун абичӀеб. «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Нужеца какалги рай, закатги кье. Цояб гьечӀун цояб букӀунаро. Как байилев чияс закатги букӀунаро, закат кьоларев чияс какги щибха букӀине. Дов авараг цевеса араб мехалъ, Абу Бакр асхӀаб кканаха нилъеда лъала халифалъун, бетӀерлъун Абу Бакр асхӀаб ккана. Гьав Абу Бакр асхӀаб бетӀерлъун ккараб мехалъ, дол цо-цо гӀарабаз абун буго, жодоца аварагас кьолеб букӀараб закат кьеларин абун чӀун руго дол. Как балин жоца, кӀал кквелин, цогидаб гьабилин, закат кьеларин. Гьанже Абу Бакр асхӀабас рагъ гьабизе байбихьун гъоз данде. ГӀаскарги битӀун, армияги битӀун, Абу Бакр асхӀабас гьагъа закат кьоларел чагӀаз данде рагъ гьабуна. ГӀумар асхӀаб кутакал къвакӀарав чи вукӀанаха. ГӀумар асхӀабасда къвакӀарав чи вукӀун ватилал ккарагӀан чи, ГӀумар асхӀабас абун буго: «Абу Бакр асхӀаб, гьеб жо сабаблъун дуца рагъищха эзда данде гьабилел?» – абун ГӀумар асхӀабицин кӀалъан буго. Гьеб мехалъ абун буго Абу Бакр асхӀабас: «Валлагьи, аварагасда кьолеб букӀараб доб хьит бухьулеб чӀологӀанси жогицин, доб закат жаниб балеб тарфа бухьунеб чӀологӀанси жогицин, яги варани бухьунеб чӀологӀанси жогицин гьез кьечӀонани, гьелдеги жинца рагъ гьабизе бугила». Щай, исламалъул рукну тӀобитӀизе тӀадуги час рагъ гьабизе ккола. Как балеб гьечӀонаниги, жамагӀат гьабулеб гьечӀонаниги, рузман балеб гьечӀонаниги, закат кьолеб гьечӀонаниги, гьелда релълъараб рагъ гьабун горонани, гьез гьеб тӀобитӀулеб гьечӀонани, гьелдалъун тӀад вугев хӀакимас, тӀад вугев бетӀерас, исламалъул амирас рагъ гьабунги гьабизабизе кколеб жо буго. ГьедигӀан кӀвар бугеб иш буго закаталъул иш. Цоги Къуръаналда жаниб Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم». Нужеда ракӀалде ккогейилаха, Аллагьас жодее ризкъиги кьурал, боцӀи, магӀишатги кьурал чагӀаз, жодоца кьураб жоялдаса бахиллъизе бахиллъун, закат кьоларел чагӀаз кьечӀого тараб жо лъикӀаб бугин гъозейилан абун ворелаха, ракӀалде ккогейила. ЦӀакъ квешлъаха эзе букӀине бугеб. Щайгъо абунани, «سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة», гьагъаз кьечӀого бахиллъун тараб жо, къиямасеб къоялъ абун буго, гьагъазул габуралдаги бан бахъизабизе бугел къиямасеб къоялъ, гьагъалда габуралдаги бан вахъизабизе бугел гьагъав чи къиямасеб къоялъ. Гьагъадин жужахӀалъул цӀалъун сверизе бугел гьагъаз кьечӀо тараб, бахиллъун тараб жо. Гьенелъидал гьагъаб нужеца гъоб кьечӀого хутӀун, гъоб кьезе, мисал, 1000 гъурущ кьезе кколеб батани, кьечӀо тараб 1000 гъурущ лъикӀали ракӀалде ккогейилаха нужеда. ЦӀакъ квешилаха бугел, Аллагьас Къуръаналда жаниб гьагъадин абун буго. Цоги аяталда жаниб Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون». Гьеб жужахӀалъул къиямасеб къо, гьеб къо бугила, доз бахиллъун, закат кьезе кколел чагӀаз кьечӀого тун бахиллъун тараб гьагъаб боцӀи жужахӀалъул цӀаялде сверизеги гьабун, маххул кескаллъунги гьарун, гьагъаб гъозул нодоялдаги, гъозул хьалбаздаги, гъозул мугъзадаги рухӀарал гьадал цӀаял цуйзаризе ругел, къиямасеб къоялъ гьаздаги абизе бугила, гьаб бугин нужеца гъоб бахиллъун кьечӀо тараб боцӀи, гьелде сверизе, гьел жужахӀалъул цӀаялдаги сверун, нужее жакъа гӀазаб кьезе бугеб. «فذوقوا ما كنتم تكنزون», доб дуниялалъул рокъоб бахиллъун хазинаде цӀунун букӀараб долъул гӀазаб гьанже чӀамейин нужецайилан абун абизе бугила гьезда къиямасеб къоялъ. Гьелдаго тӀаса аварагасул хӀадис буго, عليه أفضل الصلاة والسلام, Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, Бичасул аварагас абун бугила: «ما من صاحب ذهب», дуниялалъул рокъоб месед гӀарац букӀарав цониги чи гьечӀила, гьелдаса жинца закат кьоларев. Месед гӀарацги букӀун, гьелдаса закатги кьечӀого гьев чи, къиямасеб къоялъ гъосул щибаб кьечӀо тараб закат боцӀи гъоб бухӀараб маххул кескаллъун гьаризе ругила, цӀадуб гъоб багӀарараб мехалъ нилъер лъала къебелъухъ доб багӀарун букӀун доб бухӀун, гьагъадин кескаллъунги гьарун, гъосул гьумералда цун, мугъалда цун, чехьалда цун гьагъа рухӀизе ругила, 50 азарго соналъул къадаралъул къо бугоха къиямасеб къо, 50 ألف سنة, 50 азарго соналъул манзилалъ, гьаб къиямасеб къоялъул гӀазаб-хӀисаб лъугӀизан, гьагъалдалъун гъосие гӀазаб кьезеги бугила. Гьеб мехалъ ахиралде гъоса бихьизе бугила, жужахӀалде унеб бакӀ жиндир щиб бакӀ бугел гъоса лъанги букӀине бугел, бихьунги букӀине бугила. Цоги аварагас абулеб буго, عليه الصلاة والسلام, дол рухӀарал кескалилаха, щибаб нухалъ гъосда цуйзарун хаду, цӀорон хаду цӀидасанги рухӀизе ругила, хадуги цуйзе ругила гъосда. Гьагъа бугила гъосе дуниялалъул рокъос кьезе кколеб букӀараб закаталъул, гъо бахиллъизе бегьулареб бакӀалда бахиллъаралъухъ, Аллагьас гъосе бихьизабизе буго гӀазаб. قيل يا رسول الله فالإبل. Аварагас абун буго, гӀарац меседил абулеб-лъол, гӀарац меседалъул чияс кьечӀо тананил абун буго аварагас, аварагас цӀехолеб цӀиясун Бичасул аварагила, варанер ругел чиясул щибилеб букӀинеб? Аварагас абун буго, عليه الصلاة والسلام, батӀалъи гьечӀо, варанер букӀа, гьеб мехалъ боцӀи букӀа, гӀачи рукӀа, гӀия рукӀа, жинца кьезе кколеб бакӀалда закатги кьечӀого, гьев чи къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеве вачӀараб мехалъ, гьагъаб кьечӀо тараб жо сабаблъун, жужахӀалъул цӀаялде сверизеги гьарун, гьада рухӀал маххул кескалал чиясда цуйзеги гьарун, гьадасе гьадалъул гӀазаб кьезе бугила. Гьединлъидал боцӀи бугеб, магӀишат бугеб, даран-базар бугеб чияс жиндир боцӀи-магӀишаталъе кӀвар гьабизе ккола, гьеб мехалъ гьечӀонани цо гъурущги гъосул гӀарацалда гъорлъ чияр боцӀи хутӀанани гъосда лъазе ккола. 40 гъурущаласа цо гъурущ жиндир гуро, 40 гӀиялъа жояласа цо гъурущ, цо гӀиялъа жо жиндир гуро, гьесда ракӀалде ккезе бегьуларо жиндир жойил абун. Гъос жиндиего танани гъоб, гъолдалъун гӀураб наслуги, гъолдалъун цогидаб цӀикӀкӀарабщинаб жоги, гъолдадаккун хӀарам гьабун, гьагъасул тӀубараб кинабго боцӀи хӀарамлъиялде сверизе рес буго. Цоги хӀадисалда аварагас абун буго, عليه الصلاة والسلام, Аллагьас, нилъеда лъалаха, Аллагьас низам гьабун буго цоял бечедал, цоял мискинал, цоял загӀипал, цоял къуватал. Щай, цоцазе кумек букӀине, загӀипасе бечедас, къуватас кумек гьабизе, мискинасе бечедас кумек гьабизе. Аллагьас гьагъадинал низам лъун буго, бечедав чияс мукъсанлъи гьабун гуронани, киданиги мискинав чи мискинлъун хутӀизе гьечӀо. Гьагъ мискинав чиясе бечедав чияс жинда тӀадаб боцӀи кьолевани, дуниялалда тӀад мискинлъи букӀунаро. Гьеб буго Аллагьас лъураб низам. Нуж хӀисабе, Аллагьас лъураб низам буго, гьагъадин мискинал чагӀазе Аллагьас бихьизабураб къагӀидалъ бечедал чагӀаз закат кьолебани, гьаб мискинлъиялъулги факъирлъиялъулги нуцӀа къан букӀунан. Гьагъаб дуниялалъул рокъов щив мискин чи мискинго хутӀанани, гьагъаб жо буго бечедав чияс цо бакӀалда закат кьун гьечӀо. Гьеб жо нилъеда лъазе ккола, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги хӀадис буго аварагас абулеб: я ракъдатӀа, я ралъдалъ, я гьаваялда киб бугониги боцӀи гӀадамасул хвезе рес гьечӀила, гьагъав чияс закаталъе мукъсанлъи гьабун гурони. Дур боцӀи хванани, тӀаде балагь бачӀани, мина-къай бухӀанани, дуца хӀисаб гьабейила, жиндица кьезе кколеб бакӀалда цо бакӀалда жагъаллъи, мукъсанлъи гьабунго закаталъе. Гьедин нилъер цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккараб жо буго. Цоги хӀадисалда аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама: «لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته بعير له رغاء». Ворейинха, асхӀабзаби, жинда нужер цониги чи дандчӀвазе гьечӀевилаха къиямасеб къоялъ, жиндир габуралда тӀад вараниги бачун. Гъолъул магӀна щиб? Ворегиха, жинда нужер цониги чи ватиларев, габуралда тӀад вараниги бачун вачӀунев, яги гъолъул гьаракьги бугеб, яги гӀака габуралда чӀван, яги бече габуралда чӀван, яги гӀиялъул жо гьагъадин рикӀкӀун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай гъоб? Гъолдалъун закат кьечӀолъиялдалъун. Дуца кьечӀеб закат дуда баччизеги гьабун, къиямасеб къоялъ гьагъабщинаб заманалъ хӀисаб-суал гьабизегӀан гьаб бухӀараб бакъулъ мун чӀезавизе вуго БетӀергьан Аллагьас дуца гьагъаб кьечӀеб жо баччизеги гьабун. Гьанже абулеб буго, гъос гьарулев вукӀине бугила: «أغثني», ахӀун. Гъос ахӀизе бугила: «أغثني», я Бичасул авараг, дие кумек гьабейин. Гьебмехалъ ахӀизе бугила, гьебмехалъ жинца абизе бугила, فأقول, дица абизе букӀине: «لا أملك لك من الله شيئا». Жакъа Аллагьасда цеве дида дуе щибниги жо гьабизе кӀоларинха, «قد أبلغتك», дица дуниялалдаго дуда малъунги щвезавунги букӀана гуро духъе. Гьагъадин жинца абизеги букӀине, ворейинха, асхӀабзаби, жинда нуж цониги чи дандчӀваларев, ватиларев, нужеда рукӀине, нужеца яхӀ бахъе рукӀунгутӀизе, къиямасеб къоялъ габуралда гӀакаги чӀван, гьаркьа гьарулел гӀакаги рачӀиналдаса цӀунизе рукӀине, гьеб жинда дандчӀвазе рукӀунгейил нуж, жинда кумек гьабейилан абун нужеца гьарани, жинда кӀвезе гьечӀин нужее кумек гьабизе. Дица абизе буго нужеда гьебмехалъ, жинца дуниялалдаго абун букӀараб нужеда, вореха. Цоги хӀадисалда абулеб буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама: «هم الأخسرون ورب الكعبة». КагӀбаялъул БетӀергьан Аллагьасул цӀаралъун гьедун жинца абулеб буго, кӀалчанлъи гӀодорегӀанлъун чӀорого хутӀарал чагӀи руго гьел, къиямасеб къоялъ. «هم الأخسرون ورب الكعبة». Щал гьел? «الأكثرون», жодор боцӀи гӀемерал чагӀи. БоцӀи гӀемерал чагӀилан аварагас абулеб буго, гьедизе гьедун КагӀбаялъул БетӀергьан Аллагьасул цӀаралъун гьедулеб буго, чӀорого хутӀарал, гӀодорегӀанлъарал чагӀи ругила гьел боцӀи гӀемерал чагӀи. «إلا من قال في عباد الله هكذا وهكذا», гьадин жинца кколеб-кколеб бакӀалда хӀакъги кьун, закатги кьун, кьезе ккараб мискинасе кьун, гьарарасе кьун, хӀакъ битӀарав чи хутӀизегӀан, хутӀаравщинаб боцӀи-мал бугеб бечедав чиясе, гьев чиясе цӀакъ гӀодорегӀан чагӀи рукӀине ругел гьел. Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб боцӀиялда кьезе кколеб хӀакъ тӀубитӀунгутӀиялдаса. «والذي نفسي بيده», жиндир нафсалъул ихтияр кодоб бугев Аллагьасул цӀаралъун жив гьедулев вугил абулеб буго Бичасул аварагас. Цониги чи жив хвезе гьечӀила жинца нахъе гӀиялги тун, боцӀиги тун, варанаби, гӀачиял, гьебмехалъ гьединго месед-гӀарац, гьелъул закатги кьечӀого. Гьеб къиямасеб къоялъ гьагъас нахъе тараб закат кьечӀеб боцӀи бачӀине бугила бищун кьарияб къагӀидаялъ, гьагъалъул наслуги кинабго, гьагъав ине бугила гьагъав мерхьун, гъоса лълъар бан тӀад мерхьун, шанкъаца мерхьунха, гьагъав ахирисеб рехъадул ахирисеб щвараб мехалъ цӀидасан тӀадвуссун вачӀун. Гьагъав мерхьун гӀебеде ун цӀидасан тӀадвуссун. Гьагъадин гьагъас кьечӀо таращинаб жо къиямасеб къоялъ хӀисаб лъугӀизегӀан гьагъав мерхьунаго уне-уне вукӀине вугила. Бичасул аварагасул хӀадис буго гьагъаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ما من أحد», цониги чи гьечӀо жинца закат кьоларев жиндир боцӀиялдаса, гьагъав чиясе гьагъаб кьечӀо тараб закат лъугьине бугила, жужахӀалъ жаниса бачӀунеб, жужахӀалъул цӀа гӀадинаб цо борохьалде, гьагъаб борохьги гъосул габуралда хурхун, габуралда жемун букӀине бугила къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал лъугӀизегӀан. Къиямасеб къо кигӀан халатаб бугеб? Капур чиясе, квеша чиясе 50 000 соналъул халатаб буго къиямасеб къо. ГьедигӀан заманаялъ гьагъав чиясул габуралда жужахӀалъул цӀаялъул гьебмехалъ борохь хурхун букӀина, габуралда жемун букӀине бугила. Аварагасул цоги хӀадис буго, гӀалайгьи афдалу ссалату вассалам: «ويل للأغنياء من الفقراء يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ цӀакъ жужахӀалъул кӀал, цӀакъ захӀмалъи букӀине бугила бечедал чагӀазе мискинал чагӀи сабаблъун. يقولون, мискиназ абизе бугила: «БетӀергьан Аллагь, ظلمونا حقوقنا, Аллагь, нижер хӀакъазда тӀад зулму гьабуна, кьезе кколеб гьаз кьечӀо нижее. التي فرضت عليهم, дуца фарз гьабун букӀараб жо кьечӀила эз нижее». Аллагьас абизе бугила гьеб мехалъ: «وعزتي وجلالي, дил тӀадегӀанлъиял хӀалгийил», абун гьедун Аллагьас абизе бугила: «Жакъа дица нуж гӀагар гьаризе руго мискинал чагӀи, гьел бечедал чагӀи рикӀкӀад гьарила нужее хӀакъ кьечӀел». ثم تلا رسول الله, аварагас цӀалана гьаб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Гьарарасеги, махӀрумав чиясеги, рес гьечӀев чиясеги Аллагьас тӀад гьабун бугила бечедал чагӀазда гьезул боцӀиялда хӀакъ тӀад гьабун бугила Аллагьасилан абун аятги цӀалана, гьебали гьедизе гьедун Аллагьас абизе бугила къиямасеб къоялъ: «Жакъани жинца мискинал чагӀи гӀагар гьаризе руго, бечедал рикӀкӀад гьаризе руго, нужее хӀакъ кьечӀел». Цоги хӀадисалда аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, Аллагьас жиндейилха рицанила лъабго чи тӀоцебе алжаналда жаниб ине ругел лъабгояв, гьединго тӀоцебе жужахӀалде ине ругел лъабгоял. ТӀоцебе алжаналде ине ругел лъабгоял щал балагье цо. فأما أول ثلاثة يدخلون الجنة فالشهيد. Аллагьасул нухда хварав шагьид, гьев чи вуго алжаналда жаниб ине ругел лъабгоязул тӀоцевесев. Гьединго лагълъиялда вугев чи, жиндица гьанжени лагъзал рукӀунаро гьечӀониги, сайидасе, жиндир хазаинасеги хъулухъ гьабурав, гьединго Аллагьасеги лагълъиялъулъ хиянат гьабичӀев. Лъабабилев чи вуго وعفيف متعفف, жинца хӀарамлъиялдаса цӀуни гьавулеб, чияр гӀаданалдехун, чияр руччабаздехун жинца цӀодорлъи гьавун, гьезехун хиянат гьабуларев лъабавго чи, гьев лъабавго чи вукӀине вугила алжаналда жаниб унел чагӀазул тӀоцевесев. Цоги хӀадис, гьедин гьанже жужахӀалде унезул тӀоцевесел абунани, فأمير مسلط, гӀадамазда тӀаде ккарав бетӀер, хӀаким вуго, ذو ثروة, бечелъиялъул бетӀергьанав, жинца Аллагьасул хӀакъ тӀобитӀуларев. Аллагьасул хӀакъги кьоларев, чияр кьезе кколеб хӀакъги тӀобаларев, гьеб кьезе ккараб бакӀалде боцӀиги кьоларев, бечедав тӀаде ккарав хӀаким вуго, жинца Аллагьасул хӀакъ тӀобитӀуларев. وفقير فخور, мискинав чи вуго бечедав, мискинав чи вуго чӀухӀарав. Бечедав чиха цо, зулмуяв хӀаким чи, лъабгояв рикӀкӀун вуго гьанже жужахӀалде унел тӀоцезул лъабгояв. ТӀаде тӀарав хӀаким зулмуяв, бечедав чи жинца закат кьоларев, мискинав чи жив чӀухӀарав. Гьев лъабавго чи вугила жужахӀалде унел чагӀазул тӀоце унезул лъабгояв. Цоги хӀадисалда аварагас абун буго, гӀалайгьи афдалу ссалату вассалам: «أمرنا بإقامة الصلاة», нижеда Аллагьас амру гьабун бугила как байила абун, «وإيتاء الزكاة», закат кьейила абунги, «ومن لم يزك فلا صلاة له», амма закат кьоларев чиясул какги малъуларила. Закат кьоларев чиясул какги букӀунаро, как гьечӀев чиясул цогидайги букӀунаро. Гьединго хӀадисалда буго цоги, какалъул мисал бугила диналда жаниб, чиясул бетӀералъул мисал черхалъе, бетӀер гьечӀони черхалъул пайда щиб, гьединаб жо буго диналда жаниб как. Нужеца хӀисаб гьабе, закат кьоларев чиясул какги букӀунаро. Как гьечӀев чиясул цогидащинаб жоги рикӀкӀунаро. Гьединлъидал гьал диналъул рукнаби, исламалъул рукнаби буго цоял цоялда хурхараб жо, гьале гьаб рукъ букӀине ккани, мажгит букӀине ккани, гьал чӀварал хӀубал руго. ХӀубал гьечӀонани рукъ букӀунаро, мажгит букӀунаро. Гьединаб мисалалда диналъул, нилъеца шаргӀалъул рукнаби камизарунани, гьеб мехалъ исламги динги мукъсанаги букӀуна, камилаги букӀунаро. Гьединлъидал закат чияс цӀакъ яхӀ гьабизе ккараб, цӀакъ мухӀкан гьабизе ккараб жо буго, даран-базарал чагӀи рукӀуна, дуца жакъа къоялъ даран-базар гьабун батанани, гьаб гӀурус тарихалъун бегьуларо. Гьаб гьижрияб тарих 10 къоялъ дагьаб букӀунарищха? Гьагъаб гьижрияб тарихалда рекъон жакъа дуца даран-базар байбихьанани, гьагъаб лъагӀалитӀаса дуца обязательно кьезе ккола, цо минут, секундал дух нахъ бахъизе бегьуларо, кьезе кколеб бугебщинаб тукатӀа бугеб жоялъул хӀисабги гьабун, товаралъул хӀисаб гьабун, бугебщинаб жоялъул хӀисабги гьабун, гьеб мехалъ 2,5%, 100-ялдаса 2 гъурущги бащдаб, 40 гъурущалда 1 гъурущ хӀисаб гьабун, гӀиллалъа жал 40 батани гьелдаса кьун, гьебги гьелда релълъарабги, жинда закат тӀалъулев чияс гьелъул гӀелмуги лъазабун гьеб кьечӀонани, нужеца хӀисаб гьабе, къиямасеб къоялъ жиндир габуралда хурхине бугеб, габуралда рекӀизе бугеб жужахӀалъул цӀаялъул борохь буго гьеб. Аллагьас закатги кьолел, гьеб мехалъ тӀезе ккараб бакӀалда садакъаги кьолеб, бахиллъила абураб сипат гъорлъ гьечӀел чагӀилъун нилъ гьареги. Имам Гъазалияс цӀакъ рехсараб жо буго доб, цохӀо гьадин кьун течӀого, Аллагьасе нилъееса бокьараб жо бугила, бахиллъи, къарумлъила абураб сипат гӀадамасул гъорлъаса нахъе ине. Къарунлъила аварасе бат нахъе ине. Бичасул авараг хӀисабе нилъеца, авараг нилъее мисаллъун вуго кинан жоялъулъ. Авараг накъулъуна заманалда гӀезан къал унтун ранаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀайшат рокъоги вукӀун. Чамго нуха лъавудаса ун кӀотун ккун гъодин вугеб заманалда, гьагъа аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъоб 7 динар букӀун буго, 7 динар. Ус абун буго ГӀайшатида, ГӀайшатин, гьаб ГӀалихъе щвезабейин, ГӀали асхӀабасухъе, жиндир рокъоб тогейин гьаб гӀарац. Гъой авараг унтунги вукӀун, гъосие юссунги хутӀун, кьечӀо хутӀун, вигьанщинахъе абулеб букӀун аварагас: «ГӀайша, дуца гьадуб гӀарац кьурабищ? ГӀайша, дуца гьадуб гӀарац кьурабищ?» Ахиралда гъос гӀемер авараг махӀ догъги кьун, бикьун ГӀали асхӀабас лъугӀизабун буго доб. Аварагги накъулъун буго, авараг накъулъараб заманалда къаси ГӀайшатие рокъоб баккизе, чирахъ баккизе жо батун гьечӀо ГӀайшатие рокъоб. ГьедигӀанги жо букӀун гьечӀо Бичасул аварагасул рокъоб накъулъ заманалда. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, налъуде жо босун, гъолъул кьезе гьечӀого цо жугьутӀасухъа налъуде жо босун, жиндирго тӀаде ретӀарал къолденги залогалъе лъун, досухъе кваназе жоги налъуде босун, накъулъана нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедин гьабизе нилъеда кӀвечӀонигиха, щибаб жоялъул авараг нилъее мисал буго, азарил тӀаса цо жо гӀаги нилъеца Бичасул аварагас босичӀонани, нилъ нахърилълъун чагӀи кинаха рукӀине. Гьеб гьедигӀанги цере арал чагӀазе цӀакъ бокьулеб жо букӀинчӀо гӀарац, нилъее цӀакъ хирияб жо гьечӀищ хеб. Гьебмехалъ, амма тӀадаб къадар гӀаги кьечӀого бегьиларо. ГӀемер гӀарац нахъе лъурал чагӀи рукӀуна, гьебмехалъ, хвараб мехалъила абун, доца бакълъухъ вачӀун вугила вукӀуна муфтиясухъе, майин, гьаб жиндир гӀарац босейин, нахъе лъун букӀараб жо бугин, гьаб жиндир жо хвараб мехалъ вукъичӀо толарин, вукъичӀо жо къватӀи хутӀуларин, гьаб дуе лъикӀ бугеб карвакъаде, досул цӀиябал мажгиталъе кьейин абун, вачӀун вугил абун, гьебго мисал нилъецаги чи, имма хвараб мехалъ вукъизе, имма тей, гьеб жо гӀадамасул цо дагьаб гӀантлъи гӀажу батила щай абунани, бугищин гӀарац нахъе лъун, жиндир лъимал рукӀун ресалда гьечӀел, гӀагара чагӀи рукӀун ресалда гьечӀел, имма цогидал рукӀун ресалда гьечӀел, гъозие кьунани азарго нухалъ лъикӀлъиги щолеб, хайирги буго жо, жакъа хвараб мехалъ бикьизе тараб жо, гьеб жо буго цо дагьаб гӀадамасул гӀакълалъул нукъсанлъи. Аллагьас нилъее гьабулеб лъикӀ квербакъи гьабеги, квеша тезеги, лъикӀ гьабизеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.